Iran Rama Christian Revival Ropui Ziak tu Dr. PC BXCMA CNBC Newsin date ni somni pali tlasari sang ni somni a report danin tunlai hian Iran Rama Revival Ropui tak athenga masolman sang tam takin March la a COVID-19 ripui alen no atangkhan an sakua Islam kalsanin Isu Krista ring tu anlo nita Iran sarkar Islamic extremist rorel lai chuan mi puilung oilo wanga sarkar laka mi pui beidong thin rimin kothera protest movement an siam luaya sarkar le sipai mun puya tepo bom apu dur lai control hei theilavin khodang hoi theilavin ram chunga boina to kan mu ani covid ripuin a han nuai zui boxi Middle East a boina asiam thina wangin US President Donald Trump pan anram economy chu namen lovin a rek che reng lai kum khat vel lai an silchar kong pui akhar khip lai ni boxi chutianga tual chung boina le harsat na aw mek lain le lama pathian lama beiseina call eng alo jam ve thunga aram chunga revival in nasatakin ma ason ve thung ti Iran Rama Christian Fuaitu Mike Ansari chuna sai Iran ram chunga Christian satellite channel lar tak Mohabbat TV and call to Ansari chuan CBN News nera he harna ro pui thlen chung hian Muslim sakhuwa atangin Iran mi sang thum vel zatin Islam sakhuwa kalsanin Christiana in let turin thutluk na ansiam to ti ina soi Mohabbat TV hian nikum lam ai khan alet somin online kaltlanga chandam na chang antam to jok ti asoi bok tun malam atang reng khan Iran mi puite hi Muslim sakhuwa kulmuk lutuk manga anram fuai tu te malak dana anlung oi to lova mason na le changkan na konga aram an fuai dana lung oi lovin norna na men lo an huai hot chho reng to a an sarkar atang hian be sei tur hlol an nei to lova an ring to bok heklo hei hi ria in aram mi puin an sarkar an nor tlumayang ti in boina thel mi dan ngot an lo boi pui to kani mania Iran General Ropui Qasem Soleimani US Jordan aka hluma Iran sarkar le mi pui in thurualin an suremo ti lai khan sarkar lung oi lo mi pui te chuan alom nan kong an lo zo ve mu pani kha Trump an Iran sarkar laka economic blockage le a rek vel te hi Iran mi pui te chuan huatan he in putram pahian kan sarkar ho tu te hi na zokin ron threm ro se anti jok ma ani hetianga Christian dona satu Islam fiak ro rel na nuaya hian mara tang to khan Christian an pung chho rang mai hi thil mak ani anjing ring tu Rizalan Turkey Rama CBN News nena nikum September sang ni som pakwa report danin sang khazakwa songpo pali khan Iran Rama Christian noi khat vel anom to a tuna chuan makta duai thum chuang anom to ani tharau thiang hlim na tho ro pui je hi amaka sin ti in Rizala chuan phur takin asai amak renga kumtam takkal to atanga missionary lu thei mi alo na le sarkarin akhap be tlat chungpo in Iran ram hi khowela Christian punchak per naram ani ti ani reng thei hi pathian na tho mak atling natna mang an thlak tur doctor telaka beidong to nena te khan isua inlar anlo muthina mak takin anna te alo ti dam sak thina mi pakhatin ti damna achan chuan an chung kwa in ti dam tu isua chu an rim pha thina an then om tele an chung khat te thlengin chutiang chuan thok tu om lo na pathian inlar na mangin Christian nget chi le midang te vei ve zel chi ring tu an lo pung ta thina ni an zol nei Mohammedan ati dam ve thai chi lova pon lam atangin missionary te lut theilo ma se chunglam na tho awangin Iran Rama hian pathian na tho akal chho renga Muslim tam takin an sa khuwa hi adik to lo ti an mu chuak mek ring tu te tan chona lian takani kan tong trai na hian Iran Rama Christian ko khran te thleng ve thei sela an Muslim kulmuk sarkar te khu pai thlaka Christian ten sa kho zalen na an nei theina tura sarkar tha adin theinan pathiani dilang o Rizala soidanin kan Rama hian Christian na hi khap be tlat ani a sarkar ho tu te atanga vawle mantuma ve reng an ni chungin in khom na biak in po a omlo na chungin
ring tu te ina in khomin house church angin an kal mai tunlaya changkan na internet mangin United States, Canada, Germany, Malaysia le ramdanga ko khrantanen Skype kaltlangin anin contact reng theya biakin pui berchu keima ni in hi animai internet mangin tu po kabepop thei vekani ti in internet ko khran ang mai anni takjia rizala chuan asoi isuan ram nei athul theilo chu wangin tunlai iran bible hun laya estheri te chenna persia ram le internet ko khran te hi lal isua krista la naram atan I hau tlatang u Nepal Hindu puithiam pian thardan intarang telte ang Nepal khopui Kathmanduwa Hindu puithiam kulmu pakhat kos da hal chuan isua chu anung ngeya thil ati theyani ti hi aring theilol lawa achau ta a achau ang ngein anun chu chatuana tan thlak dang labin alo omta ani he Hindu puithiam hna hian evangelist aming tarlan lo pakhat chuan chanchin tha awaril thina evangelisian atlo tak po awangin Hindu puithiam chuan aning ta hle maya apathian isua chu anun le nun lo fia alo chauta ani ni som thum chugin jing 10 minute som tlai 10 minute som isua hna pathian tak ani chuan min ron khoi turin ka di langa I pathian isua chuan kanun min thlak dang lamani chuan I pathian chu kapom ve ang engma danglamna kanei lo ani ero chuan irin na thu awanga min ron ti buai fo awangin police nena FIR the lutin thu buai ka siamang ti in chu Hindu puithiam chuan Christian sa khoi hi sa khodik lo ani jia ti lana isu po rin tlak ani lo jia finfia atumta a Nepal ramdana chuan mi sa khorin na thlak danglam tir tuma thil ti hi danin aphal lawa man thei ani evangelist po chuan huai san takin chu chona chu apom ve ta a thahnem ngai taka tong trai chungin ni tin voi ni kos da hal nera chuan kalin isua chu pathian nung ani thule isuan ammangai na chanchin tha chu awaril thina an in chau hun chung ni som thum top tur cholkar ni chau a om to tia po chu Hindu puithiam chuan arin na so son tur khopin engma tong trai chan na chu alam mulo an Hindu pathian million zathum som thum te po in atong trai na an chan thei ngai lo awangin pathian pakhat isu mai chuan engtiwak ma in a chan aring lo hul hualani tu khat chu an in tiam hun cholkar thum atin chuan dahal chuan thilti theina pawar dang lam tak abe sei ngai mi alo chuan aron khoita electricity pawar ang maya chakhi ka chunga ron lutin min fan chuak ne le a chu tha chaklu tuk chuan min ti thlabar le a ka phuzok thei hiala kamit ka ching thul ka beng le thul ka hlau ema tunge ini engthil nge ka chunga thlengta ka ko chunga chak taka tlan fuwa min fan tu chu enge ni ti in ka au chel chu tamaya ti in isua thil ti theina in a khoi dan chu makti in asoyani kumsom thum chung Hindu pathian te ka biak chung zong khan heting ang reng hi voi khat ma kala tong ngai lo isua ka chawa isuan athil ti theina ron tirin min khoya isua chuan thil ti theina pawar alo nei chiang ani ti ka hreta ti in asoi chuak ta phong mai chumi tu ka tang chuan isua Krista chu a om chiang ani ti karing ta a ama chu pathian thil ti thei takani a kanun min kai thowa ka trap zoi a isua Krista chu alo om chiang ani ti kanun a hra chiang ta ti in asoi ani an in chona achak lo ta ka wangin dahal chuan evangelist nena chuan enkim kalsana isuan hnung azui ve to tur thu atiam ngala huna kal zela anupui shaba po chuan apasal nun in thlak danglam na salutuk chu amu in isua arin pha ve ta hiala maktak main anupuin isua arina tang hian achula bok omtrin an hlau thon em thin po chu ti damin aum mak bokani an fa ta pathum nen dahal tanu pa chuan Hindu puithiam an ni na an kalsana an sa khuwa chu hnu chodin chanchin tha rilna an thokta a an omna khuwa Kathmanduwa kokhran an dina tin Philippines a pathian thu zirin a khosale a kokhran pangalai adin belbok kumsa ni som pathum khan Malaysia rama in sonin Kairos Nepali Church KNC a an chungin rong an bolta ani